Hay personas que pasan toda su vida buscando paz, sin darse cuenta de que la perdieron el día que dejaron de agradecer. Esta historia no es solo sobre un cisne, es sobre lo que ocurre dentro de un corazón cuando se acostumbra a tenerlo todo, y empieza a sentir que nunca es suficiente. En un rincón del mundo, lejos del ruido y de la prisa, existía un lago tan claro que parecía un espejo del cielo. Al amanecer, la luz se deslizaba sobre su superficie como si alguien hubiera derramado oro líquido. El aire era suave, el silencio profundo, y la vida abundante. En ese lago vivía un cisne, majestuoso, elegante, tan blanco que parecía reflejar la luna incluso a plena luz del día. A simple vista, cualquiera habría pensado que no le faltaba nada. Tenía agua limpia que lo sostenía, alimento abundante que nunca escaseaba, un cielo amplio que lo cubría cada mañana, un hogar que muchos habrían considerado un paraíso, pero dentro de él no había paz. Cada día se detenía frente al agua para mirarse, y en lugar de gratitud, sentía fastidio. El lago le parecía pequeño, la calma, aburrida, el silencio, insuficiente. Soñaba con más, con otro lugar, con un destino mejor. Pensaba que merecía algo más grande, más profundo, más impresionante. Y mientras su mente viajaba hacia lo que no tenía, sus ojos dejaban de ver lo que ya lo estaba sosteniendo. No sabía que ese era el comienzo del vacío, porque cuando el corazón deja de agradecer, ni siquiera la abundancia logra llenarlo. Si esta historia ya te está hablando de alguna forma, si sientes que toca algo dentro de ti, lo único que te pido ahora mismo es algo sencillo. Haz clic en el botón de suscribirte, no por compromiso. Hazlo porque este tipo de historias no se escuchan todos los días. Y quizá hoy no llegaste aquí por casualidad. Cada mañana, el cisne recorría el lago con el cuello erguido, deslizándose sobre el agua como si todo le perteneciera. Pero mientras su cuerpo flotaba con elegancia, su corazón estaba lleno de juicio. Mientras los patos reían al chapotear sin preocupación, él los observaba con desprecio. Le parecían simples, conformistas, demasiado felices para tener tan poco. Cuando las ranas cantaban al caer la tarde, él cerraba los ojos con molestia. Aquel coro que llenaba el aire de vida, le parecía ruido innecesario. No entendía cómo podían estar satisfechos con un lago que, según él, era demasiado pequeño. Este lugar no es suficiente para mí, pensaba. Yo merezco algo más grande, algo que esté a la altura de mi belleza. Una tarde, cuando el sol pintaba el agua de tonos dorados, una garza anciana se posó cerca de la orilla. Sus plumas eran grises, su mirada tranquila, su voz serena. Le habló sin reproches. Le dijo que era afortunado, que vivía donde muchos soñaban estar, que no todos tenían un lugar al que llamar hogar. El cisne soltó una risa breve, cargada de arrogancia. Afortunado, repitió con desdén. Este lago es pequeño. No hay nada grandioso aquí. Yo nací para horizontes más amplios. La garza lo miró con paciencia, como quien observa a alguien que aún no entiende. El que no agradece lo que tiene, dijo antes de irse, termina perdiendo incluso lo que cree merecer. El cisne no respondió. Sonrió para sí mismo. Pensó que aquellas palabras venían de alguien que nunca había sentido el deseo de volar más alto. Esa noche, mientras el lago reflejaba las estrellas, el cisne no pudo dormir. Su cuerpo descansaba sobre el agua, pero su mente estaba lejos. Soñaba con otros lugares, con aguas infinitas, con miradas que lo admiraran, con aplausos que nunca había escuchado. No se dio cuenta de que, mientras soñaba con irse, algo comenzaba a secarse dentro de él, porque el lago no solo reflejaba cuerpos, reflejaba almas, y la suya, poco a poco, empezaba a perder brillo. Si alguna vez te has sentido así, rodeado de cosas buenas, pero incapaz de disfrutarlas, quiero saberlo. Déjame un comentario mientras escuchas esta historia. Cuéntame desde dónde la estás viendo o escuchando. A veces, reconocer dónde estamos es el primer paso para empezar a agradecerlo. Los días comenzaron a cambiar sin hacer ruido. No hubo aviso. No hubo señales dramáticas al principio. El sol se volvió un poco más fuerte, el viento, un poco más seco, y el nivel del agua empezó a bajar lentamente. Al inicio nadie se preocupó,
Parecía una temporada más. Algo pasajero. Pero el cisne seguía mirando al cielo, imaginando el día en que se iría, sin mirar lo que estaba ocurriendo justo debajo de él. Las orillas del lago se extendieron como si despertaran de un largo sueño. La arena apareció donde antes había agua. Los peces nadaban inquietos, buscando oxígeno en espacios cada vez más pequeños. El bosque ya no cantaba igual. El murmullo alegre se transformó en un suspiro cansado. Y aún así, el cisne no entendía. Es solo una mala racha, pensaba. Pronto me iré de aquí. Este lugar ya no es digno de mí. Una mañana se inclinó, como lo hacía siempre, para contemplar su reflejo. Pero algo era distinto. Donde antes veía una imagen perfecta, ahora el agua estaba turbia. El reflejo temblaba. Su figura se veía deformada, borrosa, casi ajena. Se quedó inmóvil. Intentó cantar, pero su voz salió débil, áspera, como si el aire ya no quisiera acompañarlo. Intentó volar. Extendió las alas con fuerza. Aleteó una vez, 2 veces, y cayó. El barro golpeó su pecho. El polvo se levantó a su alrededor. Por primera vez, su cuerpo no respondió como siempre. El miedo apareció sin pedir permiso. No era miedo a la muerte. Era algo más profundo. Miedo a perderlo todo sin haberlo valorado. El lago, que siempre lo había sostenido en silencio, se reducía ahora a un charco oscuro, como el último latido de un corazón cansado. El cisne se acercó lentamente. Miró dentro, esperando ver su elegancia, su grandeza, su belleza intacta, pero no vio nada de eso. Solo vio cansancio, plumas opacas, ojos hundidos, un cuello doblado por el peso de algo que nunca había querido cargar. Y entonces lo entendió. No lo dijo en voz alta. No hacía falta. Nunca había dicho gracias. Nunca agradeció el agua que lo sostuvo. Nunca agradeció el cielo que lo cubrió. Nunca agradeció la calma que lo protegía. Y ahora, cuando todo comenzaba a irse, su corazón empezaba a quebrarse. Una lágrima cayó en el charco. Solo una. Pero fue suficiente para romper algo. No fue el agua. Fue el orgullo. El cisne permaneció inmóvil, mirando cómo esa pequeña gota formaba ondas suaves. Como si el lago, aún moribundo, responderá a su dolor. Los recuerdos llegaron sin avisar. El amanecer dorado reflejado en el agua. La brisa fresca acariciando sus plumas. Las ranas cantando sin pedir nada a cambio. Los patos riendo por el simple hecho de estar vivos. Todo aquello que había despreciado, ahora regresaba con un peso insoportable. El cisne bajó el cuello. Por primera vez no buscó huir. No soñó con otro lugar. No imaginó horizontes nuevos. Solo susurró, casi sin voz: perdóname. No lo dijo al lago. No lo dijo al cielo. Lo dijo a la vida. El aire cambió. Una brisa distinta recorrió el lugar. No caliente, no seca, sino suave, como una caricia que llega cuando ya no se espera. Entonces cayó la primera gota del cielo. Pequeña, tímida, golpeó el barro junto a su pata, y dejó una huella brillante. Luego cayó otra, y otra más. La lluvia comenzó a descender lentamente, como si el cielo hubiera estado esperando ese instante exacto. Cada gota limpiaba el polvo de sus plumas. Cada gota apagaba un poco el fuego del orgullo. Cada gota aliviaba un peso invisible que había cargado durante años. El cisne no cantó, no voló, no se movió. Simplemente se quedó allí, dejando que el agua lo tocara, que la lluvia le enseñara lo que nunca quiso aprender. Agradecer no era conformarse, era reconocer. Reconocer que, incluso en medio de la pérdida, aún había vida. Si esta parte de la historia te está tocando, si sientes que algo se afloja dentro de ti, quédate hasta el final. Lo que viene ahora es donde todo cobra sentido. La lluvia continuó durante la noche, suave pero constante, como si el cielo estuviera limpiando algo más que la tierra. Cuando el amanecer llegó, no lo hizo con ruido. Llegó en silencio, como llegan las cosas verdaderas. El lago, que días atrás apenas sobrevivía, comenzaba a respirar de nuevo. No era inmenso, no era perfecto, pero estaba vivo. El cisne abrió los ojos.
Sus plumas ya no brillaban como antes, pero su mirada había cambiado. Ya no buscaba admiración, buscaba paz. Se inclinó y bebió del agua fresca. El sabor era distinto, no solo refrescante, profundo, lleno de sentido. Por primera vez entendió algo que nunca había visto. La gratitud no llega cuando todo es perfecto, llega cuando dejamos de exigir y empezamos a reconocer. Reconocer el aire que respiramos, el lugar donde estamos, el ahora. El cisne levantó el cuello y observó el lago. No pensó en irse, no soñó con otros horizontes. Pensó en quedarse, en cuidar, en agradecer. Y en ese momento comprendió la verdad que lo cambió todo. El corazón que no agradece, convierte la abundancia en vacío. Pero el corazón agradecido, convierte incluso la pérdida en paz. Desde entonces, cada amanecer, un cisne canta frente a un lago, no para ser visto, no para ser admirado, sino para dar gracias. Y si esta historia te dejó algo, si sientes un poco más de calma ahora que al principio, haz clic en el video que aparece en la pantalla. Ahí hay otra historia esperándote. No olvides suscribirte. Nos vemos en la próxima. Hay personas que pasan toda su vida buscando paz, sin darse cuenta de que la perdieron el día que dejaron de agradecer. No porque les falte algo, sino porque se acostumbraron a tenerlo todo. Esta historia no es solo sobre un cisne, es sobre lo que ocurre dentro de un corazón cuando deja de ver lo que ya tiene, y empieza a vivir comparándose con lo que imagina que le falta. Es sobre ese vacío silencioso que aparece, cuando nada es suficiente, cuando ni siquiera la abundancia logra llenar. En un rincón del mundo, lejos del ruido, de la prisa y de las voces que exigen más, existía un lago tan claro que parecía un espejo del cielo. No era inmenso, no era famoso, pero era vivo. Al amanecer, la luz se deslizaba sobre su superficie, como si alguien hubiera derramado oro líquido con cuidado. El aire era suave, el silencio profundo, y todo parecía estar exactamente donde debía estar. En ese lago vivía un cisne, majestuoso, elegante, tan blanco que, incluso a plena luz del día, parecía reflejar la luna. Se movía sobre el agua con una calma perfecta, como si nada pudiera perturbarlo, como si la vida entera hubiera sido diseñada para sostenerlo sin esfuerzo. A simple vista, cualquiera habría pensado que no le faltaba absolutamente nada. Tenía agua limpia que lo cargaba sin hundirlo. Tenía alimento que nunca escaseaba. Tenía un cielo amplio que lo cubría cada mañana, sin pedirle nada a cambio. Tenía un hogar, pero dentro de él no había paz. Cada día, sin excepción, se detenía frente al agua para mirarse, y cada día encontraba algo que lo incomodaba. A veces era una pluma fuera de lugar. Otras veces, el reflejo no era el ángulo que esperaba. En ocasiones, el cielo no se veía lo suficientemente azul. El lago seguía siendo el mismo, pero el cisne ya no. El lago le parecía pequeño. La calma, aburrida. El silencio, insuficiente. Soñaba con más, con otro lugar, con otro destino, con un sitio donde su belleza fuera reconocida, admirada, celebrada. Pensaba que merecía algo más grande, más profundo, más impresionante. Y mientras su mente viajaba hacia lo que no tenía, sus ojos dejaban de ver lo que ya lo estaba sosteniendo. No se dio cuenta de cuándo ocurrió. No hay un momento exacto en el que el agradecimiento se pierde. Simplemente, un día deja de aparecer, porque el vacío no llega de golpe. Llega despacio, en silencio. Llega cuando todo está bien, pero nada se siente suficiente. Llega cuando tienes un lago, pero solo ves un charco. Llega cuando tienes calma, pero confundes paz con aburrimiento. Y así, sin notarlo, el cisne comenzó a vivir desde la carencia. Aunque estuviera rodeado de abundancia, no sabía que ese era el verdadero comienzo de su caída. Porque cuando el corazón deja de agradecer, ni siquiera tenerlo todo, alcanza para sentirse completo. Si esta historia ya te está tocando, si sientes que habla de algo más que de un cisne, quédate. Suscríbete ahora. No porque lo pida yo, sino porque quizá esta historia llegó a ti en el momento exacto en que la necesitabas. Cada mañana,
El cisne recorría el lago con el cuello erguido, deslizándose sobre el agua como si todo le perteneciera. Su cuerpo flotaba con elegancia, pero su corazón estaba lleno de comparación. Miraba a su alrededor, y en lugar de ver vida, veía límites. Mientras los patos reían al chapotear sin preocupación, él los observaba con una mezcla de fastidio y desprecio. Le parecían torpes, ruidosos, demasiado felices para tener tan poco. No entendía cómo podían celebrar un lago que, según él, era insuficiente para alguien como él. Cuando las ranas comenzaban a cantar al caer la tarde, llenando el aire de sonidos simples y repetidos, el cisne cerraba los ojos con molestia. Aquel coro que para otros era alegría, para él era una distracción, un recordatorio constante de que estaba atrapado en un lugar que no había elegido. ¿Cómo pueden estar satisfechos con esto?, pensaba. ¿Cómo pueden cantar si todo es tan pequeño? El lago no había cambiado, pero la forma en que él lo miraba, sí. Cada amanecer se detenía frente al agua, y observaba su reflejo durante largos minutos, no para agradecer lo que era, sino para buscar defectos. Una pluma que no caía como debía, un brillo que no resaltaba lo suficiente, una imagen que no imponía admiración. El reflejo se convirtió en un juez silencioso, y el cisne, en su propio acusador. Una tarde, cuando el sol pintaba el agua de tonos dorados, una garza anciana se posó cerca de la orilla. Sus plumas grises hablaban de tiempo y experiencia. Su mirada era tranquila, como quien ya no necesita probar nada. Observó al cisne durante un rato. Antes de hablar, le dijo que era afortunado, que no todos tenían un lugar donde despertar cada mañana, que muchos vagaban sin agua, sin refugio, sin calma. El cisne soltó una risa breve, cargada de arrogancia. Afortunado, repitió. Este lago es pequeño. No hay nada grandioso aquí. Yo nací para horizontes más amplios. La garza lo miró sin enojo, sin juicio, con la tristeza serena de quien entiende que algunas lecciones no se aprenden con palabras. El que no agradece lo que tiene, dijo con voz suave, termina perdiendo incluso aquello que cree merecer. Luego abrió sus alas y se marchó hacia el atardecer, dejando al cisne solo con sus pensamientos. Él no respondió, sonrió para sí mismo. Pensó que aquellas palabras venían de alguien que nunca había sentido el deseo de volar más alto, de alguien que se había conformado. Esa noche, mientras el lago reflejaba las estrellas, el cisne no pudo dormir. Su cuerpo descansaba sobre el agua, pero su mente estaba lejos. Soñaba con otros lugares, con aguas infinitas, con miradas que lo admiraran, con silencios que se rompieran al verlo llegar. En sus pensamientos, el lago desaparecía, y en su lugar aparecía un destino mejor. No se dio cuenta de que mientras soñaba con irse, dejaba de habitar el lugar donde estaba, porque la comparación no solo roba la gratitud, roba la presencia. Y así, noche tras noche, el cisne comenzó a vivir en un futuro imaginado, mientras el presente, silencioso y paciente, seguía sosteniéndolo, sin recibir nunca un solo gracias. Los cambios no llegaron de golpe, llegaron en silencio. El sol empezó a quedarse un poco más tiempo sobre el lago. El viento, antes fresco, comenzó a soplar más seco. Y el agua empezó a bajar. Al principio fue casi imperceptible. Un borde de arena apareciendo donde antes no lo había. Una piedra asomándose tímida cerca de la orilla. Nada que pareciera una amenaza real. Nadie habló de ello. Nadie se alarmó. El cisne tampoco. Seguía nadando con el mismo gesto altivo, repitiéndose que pronto se iría, que aquel lugar ya no era suficiente para él, que solo estaba esperando el momento correcto. Es solo una mala temporada, pensaba. Esto no tiene nada que ver conmigo. Pero el lago sí lo sabía. Cada día retenía un poco menos de agua. Cada noche guardaba un silencio más pesado. Y el bosque, que antes cantaba, comenzó a callar. Las ranas dejaron de cantar con la misma fuerza. Los peces nadaban más cerca de la superficie, buscando aire en un espacio cada vez más reducido. El cisne los observaba, pero no entendía. No quería entender. Prefería mirar al cielo.
y soñar con el día en que extendería sus alas y dejaría todo atrás. Mientras tanto, el calor se volvió incómodo. El sol ya no acariciaba, quemaba. El agua, que antes lo sostenía con suavidad, comenzó a sentirse densa, pesada, tibia. Nadar requería más esfuerzo. Flotar ya no era automático. El cisne empezó a cansarse, pero se negaba a admitirlo. No pasa nada, se repetía. Yo soy fuerte. Esto no me afecta. Una mañana, como tantas otras, se inclinó para mirarse en el agua. Esperaba ver su imagen perfecta, esa que tantas veces había juzgado y exigido, pero el reflejo no respondió como antes. El agua estaba turbia. La superficie temblaba. Su figura aparecía distorsionada, alargada, irreconocible. Se quedó quieto. Parpadeó. Movió el cuello. Intentó buscar el ángulo correcto. Nada. Por primera vez. No pudo reconocerse. Sintió un nudo en el pecho. Una sensación incómoda. Difícil de nombrar. No era miedo todavía. Era confusión. Intentó cantar, como solía hacerlo al amanecer. Su voz salió débil, rota, como si el aire ya no quisiera acompañarlo. Miró a su alrededor buscando testigos, pero el lago estaba casi vacío. Las ranas se habían ido. Los patos ya no reían. El bosque parecía contener la respiración. Entonces decidió volar. Extendió las alas con fuerza. Las movió lentamente, como quien despierta un músculo olvidado. Aleteó una vez. El agua se agitó. Aleteó 2 veces. El cuerpo se elevó apenas. Aleteó una tercera vez. Y cayó. El barro golpeó su pecho con un sonido seco. El polvo se levantó a su alrededor. Las plumas, antes limpias, quedaron manchadas de tierra. Se quedó allí, tendido, respirando con dificultad. Por primera vez, el miedo apareció sin pedir permiso. No era miedo a morir. Era algo peor. Miedo a perderlo todo, sin haberlo valorado nunca. El lago, que durante tanto tiempo lo sostuvo en silencio, se había reducido a un charco oscuro, como el último latido de un corazón cansado. El cisne se acercó lentamente, arrastrando el cuerpo, sintiendo el peso de cada paso. Miró dentro. Esperaba ver elegancia, grandeza, aquello que siempre creyó que lo definía, pero no vio nada de eso. Vio cansancio, plumas opacas, ojos hundidos, un cuello doblado por el peso de algo invisible. Se vio a sí mismo, por primera vez, y en ese instante, sin palabras, sin excusas, entendió lo que había ignorado durante tanto tiempo. Nunca había dicho gracias. Nunca agradeció el agua que lo sostuvo. Nunca agradeció el cielo que lo cubrió. Nunca agradeció la calma que lo protegía. Cuando no había tormentas, siempre creyó que merecía más. Y ahora, cuando todo comenzaba a irse, comprendía que no supo cuidar nada. El orgullo empezó a resquebrajarse, no con ruido, sino con un dolor profundo y silencioso. Y allí, frente a lo poco que quedaba del lago, comenzó el verdadero quiebre. El cisne permaneció inmóvil frente al charco. No había prisa. No había a dónde ir. Por primera vez en mucho tiempo, el silencio no le molestaba. Le pesaba. El agua frente a él ya no era un espejo. No devolvía belleza. No ofrecía consuelo. Solo mostraba una sombra quebrada. Una versión de sí mismo que nunca había querido ver. Intentó apartar la mirada, pero algo lo mantuvo allí. Era como si el lago, aún moribundo, le pidiera que no huyera esta vez. Una sensación extraña comenzó a recorrerle el pecho. No era rabia. No era miedo. Era vergüenza. Vergüenza por cada amanecer ignorado. Por cada noche despreciada. Por cada instante en que tuvo todo. Y aún así creyó que le faltaba algo. Los recuerdos regresaron uno a uno. Sin orden. Sin misericordia. El sonido del agua deslizándose bajo su cuerpo. La frescura que antes lo sostenía sin esfuerzo. Las voces del bosque que una vez llenaron el aire de vida. Todo aquello que llamó pequeño, ahora parecía inmenso. El cisne bajó el cuello lentamente. No con elegancia. Con cansancio. Por primera vez. No se sintió superior a nadie.
Se sintió pequeño. Una lágrima cayó del borde de su ojo, y se mezcló con el agua turbia del charco. Solo una. Pero fue suficiente. Las ondas se expandieron lentamente, como si el lago aún tuviera fuerzas. Para responderle, el cisne tembló. No recordaba la última vez que había llorado. No recordaba haber sentido algo tan real. Perdóname, susurró. No lo dijo en voz alta. No hizo falta. No se lo dijo al lago. No se lo dijo al cielo. Se lo dijo a la vida. Y en ese instante, algo cambió. El aire dejó de ser pesado. Una brisa distinta recorrió el lugar. No caliente. No seca. Suave. Como una caricia que llega cuando ya no se espera nada. Entonces cayó la primera gota del cielo. Pequeña, tímida, casi imperceptible. Golpeó el barro junto a su pata. Y dejó una huella brillante. El cisne levantó la mirada. Otra gota cayó. Y otra más. La lluvia comenzó a descender lentamente. Sin prisa. Sin fuerza. Como si el cielo hubiera estado esperando el momento exacto en que el corazón del cisne se quebrara. Cada gota limpiaba un poco de polvo. Cada gota apagaba un poco de orgullo. Cada gota aliviaba un peso invisible que había cargado durante años. El cisne no cantó, no voló, no se movió. Simplemente se quedó allí. Dejó que el agua lo tocara, que la lluvia le enseñara lo que nunca quiso aprender, que agradecer no era conformarse, era reconocer. Reconocer que, incluso en medio de la pérdida, aún había vida. Reconocer que, aunque todo no fuera perfecto, todavía había algo por lo cual decir gracias. El cisne cerró los ojos. Por primera vez no pidió nada. No exigió nada. Solo agradeció. Y en ese silencio húmedo, el orgullo terminó de romperse, dejando espacio para algo que nunca había tenido. Humildad. La lluvia no se detuvo de inmediato. Cayó durante horas. Suave pero constante, como si el cielo estuviera limpiando algo más que la tierra. El cisne permaneció quieto junto al charco, sin moverse, sin huir, sin pedir. Por primera vez en su vida. No esperaba nada. Solo estaba allí, escuchando. El sonido de las gotas golpeando el suelo seco. Era distinto a cualquier canto que hubiera escuchado antes. No buscaba atención. No exigía aplausos. Solo era. Y eso bastaba. Poco a poco, el charco comenzó a moverse. No de golpe. No como un milagro ruidoso. Sino como regresan las cosas verdaderas. El barro se volvió más blando. La tierra empezó a oscurecerse. Pequeños hilos de agua encontraron su camino de regreso. Hacia el centro del lago. El cisne abrió los ojos. Vio cómo el agua avanzaba lentamente, reclamando el espacio que había perdido. No era un lago inmenso. No era profundo como los que había soñado. Pero estaba vivo. Y por primera vez. Eso fue suficiente. Se inclinó con cuidado. Y bebió del agua recién llegada. El sabor era distinto. No solo refrescante. No solo necesario. Tenía peso. Tenía historia. Era el sabor de algo que casi se pierde. Y regresa cuando ya no se da por sentado. El cisne levantó el cuello. Y observó su reflejo. No era el de antes. Las plumas estaban manchadas. El cuerpo cansado. La elegancia gastada por el tiempo y la caída. Pero en sus ojos había algo nuevo. Calma. Una calma que no nace del control, sino de la aceptación. El amanecer llegó sin ruido. Como llegan las cosas que no necesitan anunciarse. La lluvia había cesado. Y sobre el bosque flotaba una neblina suave. Como un velo que protegía lo que estaba renaciendo. El lago respiraba de nuevo. No como antes. No como el cisne había imaginado. Pero respiraba. Las ranas regresaron lentamente a las orillas. Una, luego otra. Sus cantos tímidos rompieron el silencio. Como un recordatorio de que la vida siempre vuelve. Cuando encuentra espacio. El cisne las escuchó. Y por primera vez no se molestó. Sonrió. Entendió que la felicidad no estaba en el tamaño del lugar, sino en la forma de habitarlo. Se quedó quieto, dejando que el sol calentara sus plumas húmedas. No pensó en irse. No soñó con otros horizontes. Pensó en quedarse.
en cuidar, en agradecer cada amanecer, aunque no fuera perfecto. Y entonces comprendió la verdad, que transformó su vida. El corazón que no agradece, convierte la abundancia en vacío, pero el corazón agradecido, convierte incluso la pérdida en paz. Desde ese día, cada amanecer, un cisne canta frente a un lago, no para ser admirado, no para ser reconocido, canta porque sigue vivo, porque el agua volvió, porque el aire aún entra en sus pulmones. Canta para recordar que todo lo que alguna vez creyó pequeño, era, en realidad, un regalo. Y si esta historia te dejó algo, si sientes que ahora respiras un poco más lento, un poco más profundo, haz clic en el video que aparece en la pantalla. Ahí hay otra historia esperándote. No olvides suscribirte. Nos vemos en la próxima.